Señora Presidente, bon tardi. Bon tardi na miembronan di Parlamento. Bon tardi na tur e conseheronan. Bon tardi tambe na nos colega ministernan. Bon tardi na e publico presente y tur esnan cu ta sigui nos via di medio di comunicacion. Señor Presidente, mi no por inicia mi discurso awe na tratamento di presupuesto 2016 sin recorda cu durante 7 aña den e sala di Parlamento aki nos a wordo asisti y mi persona a wordo asisti pa un gran consehero, señor Presidente, cu no ta cu nos awe den e sala aki, cu ta señor Meester Dr. Andres Piet Pronk, señor Presidente. Señor Presidente, na momento cu nos tin un debate, manera cu awe a yega na diferente momento di culminacion y nos pensa back ariba hendenan cu a sirbi e Parlamento aki na nivel, na dedicacion, na comportacion, na compasion pa sirbi e pais aki. Ta bon pa e pais aki para na momento cu nos ta bay celebra 30 aña di Status Aparte, pa toch nos haci un reflexion profundo di unda e margennan y e liñanan di e bataya politico y e polarisacion mester cana y na unda nos tin cu topa otro ariba e tarima di sirbi e pueblo y e pais aki na un forma cu por tin diferencianan, pero nos ta haciele cu e dignidad cu cual e comunidad aki por ta orguyoso. Si un persona no naci akinan, un Hulandes, por a bin Aruba, a tira su raisnan di e pais aki, a dedica su mes na haci nos enseñansa mihor posibel, cu a crea un sociale fonds pa esnan di menos recurso por a yega na Colegio Arubano, cu a crea na Colegio Arubano e forma cu hobennan di MAVO cu por ta no a gradua cu e nos cifranan, toch via di structura di E-klassenan por a haya nan caminda pa HAVO y hopi di aña despues a termina HAVO, a termina VWO, señor Presidente, a bira dokternan di nos pais y diferente otro funcion. A crea un boekenfonds pa yuda hendenan sin recurso, pa por a percura cu nan tambe, apesar cu nan mayornan no tin entrada suficiente, cu nan tambe por a sigui un di e scolnan mas halto di nos pais. Y no lag'e nan, señor Presidente, na momento cu a haci un yamada riba dje pa forma parti di organisacion y rectorado di Colegio Arubano, a yuda carga, modernisa e structura di Colegio Arubano, hunto cu un persona cu a laga nos recientemente tambe, señor Richard Harms, y hunto cu rector señor Dolf Hoevertsz, cu gracias a Dios ainda ta cu nos pa comparti su conocimento ariba enseñansa cu nos, señor Presidente. Despues a wordo yama pa bay lanta e prome Universidad di Aruba, utilizando tur su conocimento cu el a acapara durante e añanan cu el a guia rectorado, un persona cu a pone su oranan liber disponibel pa cana schouder cu schouder cu esnan cu tabata milita pa e sindicatonan di maestronan di scol den su prome oranan di organisacion di VLA, cu despues a bira SIMAR. Un persona cu no a para keto den su propio formacion, a dicidi di banda di maestro di scol di un di e mihor docentenan di wiskunde di Aruba, a disidí ku e ta bai studia lei na Antillas. Tempu ei bo mester a biaha pa Kòrsou, hasi hopi esfuerso entre skol pa bo yega Kòrsou pa bo graduá komo meester in de rechten den Antilliaans recht. Esei a sigui despues ku un estudio tambe pa haña e título di meester in de rechten den Nederlands recht, señor presidente. I konstatando e talentonan i e devoshon spesial aki di señor Piet Pronk, un apelashon a wòrdu hasi riba dje pa e bira e promé persona ku por a bai trèk e lantamento di un universidat na Aruba. El a hasi esaki ku un devoshon total i despues di un aña i mei di labor duro e portanan di Universidat di Aruba a habri i el a bira e promé rèktor pa sinku aña di Universidat di Aruba. Si nos konta na Aruba kuantu meester in de rechten tin, kuantu graduado tin ku a pasa dor di e universidat aki i a haña e título di meester in de rechten i kon kada un di nan ta kontribuyendo den nos sosiedat na e momentonan aki i kon kada un di nan ta kontribuyendo na e desaroyo di nan famia, nos por mira kaba e impakto ku un personalidat asina a hasi ariba nos pais. Despues e tabata konsehero di diferente minister, hunga un ròl importante den e desaroyo di enseñansa i tambe di hustisia, tambe konsehero di presidente di parlamento señor Eddy Croes. I mi tabata tin e bendishon di nos Kreador ku un persona di tur e trayekto aki, di tur e estudio aki, na un edat halto ainda den su bida, por tabatin e energia ku tur e konosementu i eksperensia ku el a akapará durante e añanan ei pa bin sirbi huntu ku e Prome Minister di nos pais. Pero no unicamente ami, tur departamento, tur colega minister cu haci un apelacion ariba dje den e sala aki durante e dianan aki cu presidente mes mi a comparti awe y ayera cuanto falta tin di un persona cu un oido asina grandi pa tur cu a yega cerca dje, señor presidente. Nos a duna señor Pronk e reconocimento durante e dianan di su despedida, pero mi kier a mencion'é awe pasobra el a forma un parti esencial di acompañá nos y acompañá ami den e sala aki durante e añanan cu nos a sirbi aki den nan, señor Presidente, y tur e trabounan cu nos ta haci na Bestuurskantoor. Pero mi kier a mencion'é tambe Pasobra tòg mi ta sinti ku den tur e rivalidat i polarisashon den nos komunidat, tin biaha nos ta pèrdè for di bista ku e bida aki ta pasahero. Mi ta sinti ku nos t'ei pa práktikamente mata otro, señor Presidente, den nos diferensianan di opinion, miéntras ku tin asina hopi momento ku nos ta wòrdu rekordá ku nos tin un propósito mas grandi ariba e mundu aki. Si nos a disidí di nos Piet Pronk algun dia pasá, algun dia despues nos ta pará na pia di statua di defuntu Betico Croes ku tambe a entregá su bida, su kalidatnan ku e tabata tin na sirbi e pais aki. I nos a duna rekonosimentu no únikamente na e trabou, pero tambe e sakrifisio pa famianan i den esei nos a rekonosé tambe di señor Grambert Croes a repasá e sikatrisnan tanto físiko, sikológiko, pa un famia, pa e persona ku e trayekto di un karera polítiko ta laga pa e persona mes i tambe pa e famia i e pueblo ku ta konviví ku nan. Awe nos a dispidí di señor John Boy ku ta e promé presidente di Parlamento ku a sinta den e stul kaminda señora presidente ta sinta awe i si nos mira e potretnan pafó di presidentenan di Parlamento nos ta mira e potret di señor Boy, ke en pas deskanse. Nos ta mira e potret di señor Pedro Beslip, que en paz descanse, y nos ta mira e potret di señor Hector Gonzalez, que en paz descanse. Personalidadnan cu uno pa uno, durante e añanan cu nan a sirbi e pueblo aki, tabata tin un trayectoria cu a marca algo importante den servicio publico. Nan tabata personanan cu ta para firme pa nan principionan. No mester laga ningun lugar na duda cu den e sala aki nos tin cu bringa y alma y curpa, lucha, grita, sapatea ora cu nos ta kere cu nos tin cu defende e causa y e destino di e pueblo aki. Pero nos tin cu corda si cu esey no ta bay a base di e forma con nos por un por ta mas exitoso cu otro den humilia, insulta y pasa riba otro, señor Presidente. Y señor Presidente, nos tur ta peca na esaki. Cuminsa na mi den emocion, palabranan duro ta cay, señor Presidente, tin biaha bo ta bay cas bo ta puntra bo mes si esey tambe tabata necesario pa bo gana e bataya politico. Tin bes bo ta pensa cu bo haci bon, bo ta haña hopi schouderklopjesnan tambe, señor Presidente, di esnan mas fanatico di bo cu bo a haci un bon trabou pa pone tur hende na nan lugar, pero tog ta keda un pregunta si na final bo a pone un bloki mas pa construi un pais cu bo a contribui na duna e pueblo di Aruba un refleho di kico nos tin cu haci hunto como ser humano escogi den un trabou cu bo por bisa di sirbidor y sirbidor di nos pueblo na prome lugar, pero sirbidor tambe den nos Biblia tin un rol hopi importante caminda bo ta pone interes di esnan cu bo ta sirbi hasta dilanti interes di bo mes, señor Presidente. Y p'esey awe cu nos tin e reunion aki y nos ta den 30 aña di Status Aparte, tòg e ta importante pa un rato banda di tur e debatenan aki nos pensa kiko ta e ròl tambe ku nos tin komo dirigentenan polítiko, sirbidornan di pueblo pa ku e futuro di nos pais, señor Presidente. Un persona ku a para na fundeshi di e kreashon di Estados Unidos, su konstitushon, e pensamentu mas fundamental di e derecho di independensia di Merka, ku a para na fundeshi di e pensamentu kon bo ta organisá un struktura konstitushonal pa garantisá e checks and balances pa e poder di e president no ta mas ke esun di e Kongreso, pa esun di e Kongreso no ta mas ke esun di e president, pa esun di korte por vigilá ku leinan ta pasa akordá a base di e prinsipionan di konstitushon. Un persona no únikamente ke kurashi ku e entrego na hasi un pais bira realidat, manera señor Thomas Jefferson a yega di bisa, Democracy, like liberty itself, is a treasure. It has to be taken out periodically, inspected, examined in the harsh light of a new day, and then shined up to guarantee its strength for another generation. This is not a ritual, but a divine duty and honor that each new generation has. Traducí na nos situacion awe na Aruba e loke men si sesenta, setenta aña pasá nos antepasadonan a soña un dia cu nos por ta pais ariba nos mes den Reino, nan a hiba un lucha. Trinta, cuarenta aña despues un otro generacion a coge realidadnan di e pais ey y a pone den luz di un dia nobo y a saca conclusion pa nan mes kico nan responsabilidad ta pa cu e pais aki y 30 aña despues cu nos awe ta carga responsabilidad sea den salanan di parlamento of como ministernan, mi ta kere cu nos tambe tin e responsabilidad di tuma e Aruba cu nos a haña di nos antepasadonan y pone den e claridad di luz, lag'é lombra riba dje y mira. kiko ta nos responsabilidat pa e siguiente 30 añanan i kon nos por laga e pais aki mihor atras ku nos a hañ'é di nos antepasadonan. Den e lus aki, señora Presidente, mi ta mira e trayekto di e dos gobernashonnan ku mi tabatin e orguyo, e honor, e privilegio di a guia, señor Presidente. Mi ta sigur ku den e sala aki lo no nos no tin unanimidat si ku nos hasié bon, señor Presidente. Señor Presidente, pa humildes nos mes, pa orguyoso ku nos tabata ta di lokual nos a hasi di 2009 pa 2013, nos no a bai pueblo ku un solo mensahe ku ta bisa bon trabou. Pa lokual a sosodé den e periodo di 2009 pa 2013, lo tabata kasi lógiko ku bo por a bai un urna elektoral ku un sintimiento di konformismo, manera lo wòrdu yamá, ku un sintimiento di alegria, un sintimiento di ku bo a logra i kanta un emoshon i aklamá bon trabou, señor presidente. Pero no, nos a bai urna elektoral ku tur e humildes di personahenan ku a sinti ku honor ku nan a sirbi e pais aki, pero nos a bai tambe ku un mensahe hopi kla ku nos ta realisá ku ainda falta. Pasobra, manera Thomas Jefferson a bisa, kada bes bo tin ku lanta e realidat di awe, Pone den klaridat di dia pa analisá si no tin mas pa drecha i no tin mas pa perfekshoná, no tin mas pa mehorá pa asina bo bisa ku bo ta sirbi bo pais manera debe ser. P'esei nos a bisa ainda falta i e presupuesto 2016 ku nos ta tratando den e sala di parlamento aki ta un refleho di e dedikashon i e kompromiso ku nos a hasi ku ainda falta. Pasobra ora ku nos a drenta den gobernashon nos tabata tin un reto ekonómiko, nos tabatin un reto sosial i nos tabatin un reto finansiero. E reto ekonómiko nos a elaborá hopi bia riba dje. Un pais ku a kai ku 15% di su entrada pa motibu di krisis mundial, pa motibu di siere di refineria, señor presidente, e estadistika aki ta hopi kla. Na 2008 Aruba su GDP tabata 4.9 biyon i na aña 2010 Na 4.2 biyon nos a kai ku kasi un biyon florin di entrada komo pais, señor presidente. Kasi un kuart, si bo kohe e papel aki, señor presidente, kasi un kuart di entrada di e pais no tabata tei. Ora ku bo haña un situashon asina, bo ta pará dilanti di dos eskohensia. Bo ta bisa un krisis ekonómiko mundial a ranka kasi un kuart di entrada di bo pais. Un siere di refineria a kontribuí na esaki i pa mi no bai den e ocho añanan di gobernashon ariba si invershonnan a wòrdu hasí òf no wòrdu hasí, pero nos realidat tabata si ku nos tabatin barionan deteriorá, skolnan deteriorá, sentronan di siudat deteriorá i un poder di kompra sumamente afektá ku nos a haña. I den e situashon ei nos a bisa ku nos tin ku bai karga e pais aki sak'é for di e krísis. I ora un gobièrnu dor di e krísis aki pèrdè 250 mion florin di entrada, bo por hasi dos kos. Bo por bisa ku mi ta bai redusí tur e gastunan di gobièrnu pa tapa e 250 mion florin ei, esei lo ke men por lo ménos 1000 hende lo mester wòrdu retirá i muchu mas kosnan dramátiko lo mester sosodé den un pais kaba ku double digit desempleo, òf bo ta bisa ku mi tin ku bai buska. e 250 miyon ei serka pueblo. E pueblo ku no tabata responsabel pa e siere di refineria, no tabata responsabel pa e crisis mundial, a nan bo ta bai puntra pa paga e 250 miyon ei den un aña, i pa e siguiente aña i e siguiente aña. Anto nos a bisa, pasobra bo por berekena e fácil. Wak e aumento di e debe di pais Aruba i bo por bisa si e gobierno a disidí ku e ta buska e 250 miyon ei saka pueblo òf e gobierno a disidí ku e ta kohe e 250 miyon ei kòrt'é na gasto manda mil hende kas, señor presidente, lo bo no a haña ku na 2013, 14, 15, asta te na 16, señor presidente, nos a kore ku deficitnan ku nos a finansiá pa krea Aruba su prosperidat nobo, señor presidente. Nos a eskohé pa no pasa e peso di un insidente mundial i e peso di un siere di refineria ku tambe nos por diskutí aki den i mi ta sigur dia ku nos bin ku e leinan pa habié bèk nos lo rebibá tambe momentonan di desishonnan ku a kai ku e refineria a sera ku nos a abri bèk i tòg el a sera bèk, señor presidente. Pero si bo ta pasa e responsabilidat aki pa un pueblo ku nos ocho aña den oposishon ya kaba a haña ku no tabata tin kaminda pa pidi nan pa entregá mas. Tin paisnan grandi manera Alemania, Hulanda, ora ku nan a pasa den e krísis, Tabatin hopi vet, señor presidente. Paisnan hopi desaroyá, kaminda hendenan ta haña toeslagen pa tur kos, pa koriente, pa hür, pa gezondheid, tur sorto di toeslagen. Hendenan tin un per capita inkomen te aya, señor presidente. Paisnan asina, na momento ku nan haña nan mes den un krísis, por hasi un yamada ariba e siudadano pa den e kònfòrt ku nan tin pa entregá algo pa tapa pa un burako insidental asina kousá pa e krísis internashonal. Pero no un pais kaminda ya kaba tabatin sufrimentu, ya kaba ocho aña nos no a ahustá salarionan, ya kaba ocho aña nos no a perkurá pa e poder di kompra di e penshonadonan. Ya kaba ocho aña plafon ta kai riba e muchanan na skol, señor presidente. Ya kaba pa ocho aña sentro di siudat ta den deterioro. Ya kaba pa ocho aña nos barionan ta den un deterioro. Anto bo ta drenta bai yega nos Kreador tabata ke pa e hustamente e momento ei abo ta para einana, anto bo ta bai bisa ku e ora ei bo ta bai buska e 250 miyon. Seka esnan ku ta bibando den miseria kaba, seka esnan ku ta sufriendo kaba, seka esnan ku ta bibando den barionan te kai kaba, seka skolnan ku ta kayendo kaba den otro, seka un pais ku no ta mira perspektiva pa futuro? Òf bo ta disidí, señor presidente, ku bo ta bai invertí pa perkurá pa e pais por sali padilanti, por superá e krisis? I una bes ku nos ta superando e krisis, señor presidente, ku e ora ei nos ta hasi un apelashon ariba tur nos siudadanonan pa yuda nos mehorá tambe e finansas públiko. I p'esei mi ta bisa awe, señor presidente, ku mi ta orguyoso, orguyoso di nos minister di Finansia, orguyoso di tur e koleganan minister aki pasobra kada un di nan forma ta kontribuí ku nos ta hasi lo imposibel posibel na Aruba. Pasobra si awe nos tin un presupuesto ku tabata na 9.7% segun CFT di deficit i ku aña pasá nos por a bah'é na 3.7% i ku e aña aki nos ta bah'é na 2%, Ariba nos propio forsa, sin placa di ningun hende, ni Hulanda, ni IMF, ni World Bank, ariba nos propio forsa, basa riba nos inteligencia, basa riba nos capacidad, basa riba nos devocion pa sirbi e pais aki, anto mi ta kere cada miembro di e Parlamento aki, irespecto bo color politico, mester sinti su mes orguyoso di e pais aki cu no a bay na rudia di ningun hende pa awe por a redusí su deficit di 9.4% pa 3.7% pa 2%, señora Presidente. Esei ta demonstrá ku ora nos a asumí e responsabilidat komo un generashon nobo. pa guia e pais aki, nos a tuma e enkargo di e éksito i logronan di nos antepasadonan sumamente na serio. Nos a sinti ku nos no mag di hasi ménos pa lokual nan a soña ku un dia e pais aki por ta. Ku nos no por duna ménos energia, ménos tempu, ménos devoshon, ménos sakrifisio na realisá e pais ku nan a soña ku Aruba un dia por ta. Anto ki orguyoso e ta ku nos ta hasiendo e ariba propio forsa. Aki no tin kuater milyard di schuldsanering di Hulanda. Aki no tin un fiansa di un IMF of un World Bank manera hopi otro pais den mundo ta logra di sali for di crisis. Na Europa, paisnan grandi manera Spaña, Irland a pasa den crisis menos cu Aruba. No tabatin caida di 15% di GDP, dos, tres, cuater, 5%, pero banconan europeo a habri caha pa yuda e paisnan aki sali for di e crisis aki. Nan tabatin un crisis mundial. Nos tabatin crisis mundial y un cere di un refineria. Pero nos a para aki y cu e capacidad y cu e iluminacion cu nos a haña di nos Creador, nos tata y mamanan cu a siña nos con pa sirbi e pais aki, cu pueblo ta na prome lugar, cu e pais ta na prome lugar, nos a traha di dia anochi pa nos por a saca e pais aki padilanti economicamente, pa ora cu nos tin stabilidad, Pa ora nos tin perspectiva atrobe cu den scolnan na Aruba por mira renovacion, cu den barionan na Aruba por mira cambio, cu henter Aruba tin un turismo cu ta creciendo atrobe, cu tin perspectiva, cu e ora ey nos ta atende tambe cu e aspecto di finanzas publico. Y mi ta bis'é awe y lo mi bis'é mañana atrobe, señor Presidente, mi ta convenci, mi ta convenci Ku ora historia mira bèk ariba e eskohensia i e filosofia ekonómiko ku e gobièrnu aki a eskohé durante e krísis, páginanan grandi di elogio i atmirashon lo wòrdu skibí pa Aruba, no pa Mike Eman, pa Aruba, pa a mustra na momento asina di reto ku a hasi un eskohensia huisioso. Paisnan otro den mundo ku a eskohé otro awe no ta mirando e kresementu ekonómiko. Nan ta mirando un desigualdat kresiente i tenshon kresiendo den e paisnan. Paisnan ei ta mira ku ekstremistanan robes i drechi ta kresiendo pasobra den utilisashon di e fórmula pa atendé ku krísis a krea un ambiente di desigualdat ku a fomentá awe e tenshonnan kaminda koheshon sosial práktikamente den paisnan kaminda ántes toleransia tabata e marka di e paisnan ei, awe e marka di e paisnan ei a bira intoleransia. Ora mi tende ku un pais Manera Hulanda ta papia di hinka mil hende den un avion pa manda nan bek na nan destinashon, señor Presidente, ta algo ku hamas nos a pensa di tende ku lo sali for di Hulanda, señor Presidente. Pero ora ku bo hasi eskohensianan fundamental na momentonan transendental, kua ta e formula Ku bo ta bai saka bo pais padilanti, bo tin ku pensa ku esaki no ta únikamente un reken, un rekenwerk ku bo ta hasi di bisa mi falta dies kinan, ke mi ta kita dies einanan, outomatis e ta bira pareu. So e dies ku bo ta kita ei ta krea un pobresa. E dies ku bo ta kita einanan ta kita e oportunidat di un mucha di bai skol. E dies ku bo ta kita einan ta pone un hende pèrdè trabou, señor Presidente. I p'esei ora ku nos. A hasi eskohensia ku orguyo, señor Presidente. Nan por bisa ku e debe tabata 41, 51, awe ta 76, señor Presidente. Mi ta para ku orguyo ki nan pa bisa ku e debe t'ei pa nos tur pag'é pa futuro, pero nos no hinka man den sako di esnan pober. Nos no a kita un pan for di nos kriaturanan na e momentonan ku mas difísil nan tabatin n'e. Nos no a bira lomba pa e daknan di skol ku tabata kai riba kabes di e muchanan. Nos no a bira lomba pa un pa un henter un sentro di siudat ku tabata den total deterioro, señor presidente. Nos a disidí ku nos ta bai karga e pais aki na e momento ku e tabatin mester di nos pa karg'é, señora presidente. I ku orguyo nos a karg'é. Anto ora bo por kompletá e tarea aki, ku bo a hasi e eskohensia aki, ku nan por bisa bo a kore rísiko, bunita ta ora bo por terminá e trabou tambe i mustra nan i ma eliminá e rísiko tambe, pasobra unda ku tabatin défisit, awe tin balance budget i ta bai tin surplus, señor presidente. Anto e historia ta bai mira bek ariba e ocho añanan i bai bisa esaki no mester skibí den buki di historia di Aruba so, mester skibí den buki di historia di IMF, di World Bank, di Union Europeo komo modelo di un pais chikito ku a eskohé pa pueblo i pais a base di rasonamentu pero a base tambe di un konsenshi i un alma. I ta e kombinashon ei ta hasi hende. E kombinashon ei. Ta hasi hende. Un ta e rasonamentu so ta hasi hende of e kurason so ta hasi hende. Ta e konsenshi, e solebro i e alma hunto trahando ta hasi hende, ta hasi e deferensia pa un pais, señora Presidente. Señor Presidente, i esei ta e escogencia ku nos a hasi ku awe nos por bisa den tur trankilidat ku Aruba tin un perspektiva ekonómiko, ku Aruba ta wòrdu respetá internashonalmente. Señor Presidente, mi a tende persona bisa ku tin ku bai riba Google, pa mi tin ku bai riba Google pa siña ku sostenibilidat no ta únikamente energia alternativa. Señor Presidente, Señor Presidente, den tur humildes, si Aruba por continua, no cu avp so, cu speransa cu cual bin den futuro, e linea di pensamento cu nos a implanta na 2009, cu sostenibilidad ke men un pais caminda entradanan ta reparti hustamente, cu sostenibilidad ke men cu un pueblo tin partisipashon no únikamente durante elekshon, ku bo tin ku habri e portanan di bestuurskantoor, bo tin ku krea diálogo sosial, bo tin ku organisá town hall meetings, bo tin ku bishitá bario tur siman, bo tin ku bai den wikènt den barionan, fèrf, klaba, maske kuantu bofonnan ke hasi di bo, señor presidente, ku sostenibilidat ke men un akseptashon di un komunidat, di un direkshon ku un pais ta bai. Ku sostenibilidat ke men ku nos no ta tuma mas awe ku nos mester, señor presidente. P'esei no a traha dies hotel mas pa bou ei, señor presidente. Ku sostenibilidat ke men ku nos ta wak kon nos ta produsí nos energia. Ora ku nos kana e kaminda aki manera nos ta kanando, señor presidente, no ta por nada, señor presidente, no ta pa Mike Eman, señor presidente. Ku United Nation ta invitá nos pa bin presentá e vision aki. Un ta solamente nan ke tende di mulina di biento i parke solar. Nan ke tende tambe ku den krisis pa invertí den skolnan, ku den krisis pa bai den barionan, ku den krisis pa mira ku bo sentronan di siudat, bo assetsnan no por keda atras, ku den krisis bo a mira algo ku hopi no a mira. No ta por nada un Vice President Biden ta puntra bo, ey bin sinta bani mi akinanan pa papia ku e otro lidernan karibense, señor Presidente. No ta Mike Eman, ta e storia di Aruba nan ke tende. Kiko Aruba ta mira ku hopi otro no a mira, señor Presidente. No ta por nada ex presidente Bill Clinton ta manda bisa wak kiko e isla ey ta hasiendo den medio di tur e crisis. No ta por nada cu Reino Holandes ta puntra cada bes pa Aruba ta sinta prominentemente ora ta papia cu 36 Small Island Development States den mundo. Pasobra tur e paisnan ey tin hopi bies en comun cu ora bo papia nan di ambicionnan grandi, di soñonan grandi, di mihor calidad di bida, tur ta bisa, un hende tin cu pag'é pa mi, mi mester placa di World Bank, mi mester ayuda di desaroyo. Pakico nan a invita nos? Pasobra nos no ta bisa esey. Nos no ta bisa cu Hulanda tin cu pag'é pa nos, World Bank tin cu pag'é pa nos, UN tin cu pag'é pa nos. Nos cu nos propio sodó. propio inteligencia, cu e propio amor cu e pueblo aki tin pa pais, ta haci un milager ariba e isla aki. Y no ta unicamente e gobierno aki, mi sta orguyoso di esey, of e fraccion cu ta sostene e gobierno aki, pero tambe e parlamentarionan, pasobra e no ta un trabou di avp, e ta un trabou di e pueblo Arubano. E hospitalidad di e pueblo Arubano, e innovacion, inventividad di e Arubiano, e boluntad di e Arubiano pa supera crisis na 86 of na 2009 ta un elemento di e Arubiano cu ta representa den mep, den PDR y den avp y nos tur mester ta orguyoso di dje y stop ke caminda cu nos ta canando aki di purba kibra bo propio pais, baha riba bo propio pueblo. Ser orguyoso! Maske ku no ta bo lider e biaha aki a wòrdu invitá dor di Vice President Biden pa konta e storia no di Mike Eman pero di Aruba. Ku nos ta wòrdu poní na Veiligheidsraad pa sinta pa konta e storia di Aruba, señor Presidente. No ta e storia di Mike Eman, e storia di un pueblo balente, e storia di un pueblo ku vishon. Esei ta lokual nan ta puntra nos pa bin konta. Anto bo ta bisa mi pa mi bai wak riba Google kiko ke men sostenibilidat? Señora Presidente, si nos sigui ke kaminda aki, dia bo pone riba Google sostenibilidat ta bai sali look at Aruba, señor Presidente. Esei ta bai sali ariba Google si nos pa wanta e liña aki. Pero ta exigí si, señor Presidente, un eliminacion di mente ku ta superá tur e sintimientonan di divishon, di trapa otro, insultá otro, señor Presidente. E ta exigí un tipo di devoshon ku ami, señor Presidente, por bisa ku orguyo ku ora mi tabata sintá den e stul ei, a sinti. Pasobra ku e fervor ku mi tabata tin, tabata bunita pa bo haña un partido ku seis asiento, bo tin gana di bringa ku tur hende, señor Presidente. Bo no ta kontento, señor Presidente. Bo ta bin ki den, bo ta bati riba mesa, señor Presidente, bo ta sapateá, pero n'e mesun momento ta drenta den bo kabes ku bo tin ku prepará bo mes sí, pa si mañan abo tin ku karga responsabilidat di gobernashon. Anto e nivel aki ku mi por a mira den e dianan aki ta hasi mi hopi, hopi tristo pa sa ku sí ta realisá ku banda di susha nòmber di hende, banda di e trikinan, trikinan konvenshonal, trikinan di wega, tambe un momento tin e sintido, mi tin ku prepará mi mes pa mañan si mi asumí responsabilidat ku mi por dirigí e pais aki mihor ku esnan ku tabata dirigí e promé. I lamentablemente, señor presidente, di nada. Di nada ku mi por a skucha den e dianan aki, mi por a mira algo di un boluntat di kontribushon na e pensamentu ei, señor presidente. Mi por a ripará ni un minüt di un idea. Ora mi wak un pamflèt ku ta bisa bo ta kita 20 miyon di esei i dies miyon di esei i sinku miyon di esei den un sistema asina populista, sin ningun onderbouwing, señor presidente, Anto mi ta kere e Minister Paul Croes a splika awor ei ku si e no ta ei mas nan a pensa ku Sociale Zaken no ta ei mas. Sociale Zaken naturalmente mester keda señor Presidente. Por ta sinku hende ku traha ku Paul Croes bo por kita for di e lista ei. Pero krea e impresion serka personanan ku si bo a kita Paul Croes i bo a kita señor Alex Schwengle bo a kita tur plaka ku ta bai Sociale Zaken i bo a kita tur plaka. Ken señor Presidente bo ta pensa señor Presidente ku por kere algu asina i ku sinseridat bo ta presenta eseinan komo alternativanan pa nos hendenan señor Presidente? Señor Presidente e ta importante pa e Parlamento aki ku ta bai selebrá 30 aña di Status Aparte por sigui ta e kaminda ku e bos di pueblo ta resoná. Ku deferensianan di opinion skèrpi, palabranan duro ta kai, señora Presidente, pero algun momento di iluminashon, algun momento ku bo ta mira un lus, ku bo ta mira un sintimiento di kier sirbi e pais, señor Presidente. Lamentablemente, señor Presidente i señor Glenbert Croes kabi drenta i tòg mi kier a rekonosé ku den hopi di lokual mi por a kapta di djele, tòg mi por a nota algu ku ta kuadra un piko mas ku e sentido di kier pone riba mesa. e retonan ku nos tin i kon huntu nos por bai atendé nan den futuro, señor Presidente. Pero, señor Presidente, nos tin un presupuesto ku nos tur, tur, esnan di oposishon tambe mester ta orguyoso di dje. Pasobra nos por demostrá na Hulanda, nos por demostrá na mundu ku nos a heredá un krísis ekonómiko, siere di un refineria, señor Presidente, i nos a logra sin ku ningun hende a duna nos ningun ayudo ku nos mes a logra di bai redusiendo e deficit aki i na final yega na un balanced budget, algo ku Aruba nunka tabata tin, señor Presidente, ku na final nos ta yega asta un balanced budget, señor Presidente. Anto mi no ta kere ku e ta kita nada di ningun hende pa ta kontento, orguyoso ku esei ta sosodé. Pasobra di momento ku nos yega un balanced budget, e mesun debe ku nos a akumulá den e periodo ku nos a invertí pa por a saka for di e krisis aki, ta bai desparsé manera sneu, señor Presidente. Pasobra kada aña di kresementu ekonómiko ta bah'é di 79 pa 75, pa 70, pa 60, pa 55, anto nos lo por bisa bèk e ora ei ku nos a logra di pasa dor di e krisis sin hasi e krueldat ku hopi aparentemente di a base di e teoria ku nos mester a sera e buraku ei i no invertí i no karga e pèrdida di entrada e ora ei mester a pasa pa pueblo, señor Presidente. Mi ta kere ku institutonan internashonal mundu lo mira ariba e eskohensia ku nos a hasi, ku nos a logra un rekuperashon ekonómiko, rekuperashon sosial, repartishon hustu di bienes, skolnan di sinku strea, barionan di sinku strea, hospital di sinku strea, waf di sinku strea, señor Presidente, infrastruktura di sinku strea i na e mesun momento tin e kapasidat finansiero sin ayudo di ningun hende pa karga lokual nos a hasi, señor Presidente. Esei ta e trabou ku nos a dediká nos na dje i esei ta e trabou ku nos lo kompletá tambe, señor Presidente, i si mester di un término mas tambe, señor Presidente. Señor Presidente, mi kere repasá un rato e preguntanan. Esunnan por eskrito ku mi a haña tabata 41, 42 pregunta por eskrito, di lokual mi ta mira nos a kontestá tur e preguntanan por eskrito. Un pregunta tabatin ku a bisa nos ta trat'é den e reunion ku a punta riba e konosido Rincon, Carvajal, Kiko Gomez. Si investigashon a wòrdu hasi, señora Presidente, nos tin un VDA, e tin dos tarea, e tarea ku e tin ta pa screen tur hende ku tin un funshon ku segun nos leinan si nan bai karga e funshon den sierto posishonnan mester haña un screening i banda di esei e instituto aki tambe sea riba petishon di gobièrnu, gobernantenan òf riba nan eigen inisiatif ta hasi investigashon i nan ta raportá señor presidente i den e kasonan no ta menshoná nòmber señor presidente pero mi por duna parlamento e konformidat ku e instituto ta traha manera debe ser ta hasi e investigashonnan i ta duna e verslagennan tambe ku nos tin mester di nan señor presidente pa por hasi e trabou aki. Señor Presidente, di parti di e miembro di Parlamento durante di e reunion tabata tin preguntanan ku señor Besaril a hasi un serie di preguntanan dirigi na e Minister di Hustisia pero kier a dirigi nan via di mi. Señor Presidente, mi ta kere ku Minister Dowers tòg a kontestá nan durante di su presentashon. Mi ta kere esei ta e manera mas korekto tambe. Nos no mester desavuer un minister den su responsabilidat spesífiko. Bo por tin un opinion ku bo ta haña ku e ta hasi un bon trabou òf mal trabou, pero ta keda ku e minister tin un ministeriële verantwoordelijkheid na Parlamento y e ta esun responsabel pa haci e duna contesta. Kiko ta bo persoonlijk feit, señor Guilfred Besaril? Prome Minister ta menshoná mi nòmber en kuadro di e preguntanan ku mi a hasi el i e ta referí ku e preguntanan mester wòrdu kontestá pa Minister di Hustisia. Wèl, nos a mira ayera ku Minister di Hustisia a nenga rotundamente di kontestá e preguntanan i mi a filter e preguntanan ku mi a hasi direktamente. Mi ta spera ku e por kontestá mi nan pasobra nan ta den kuadro di openbare orde. I te ki dia di awe apesar ku señor Dowers ta Minister di Hustisia, Pa loke ta openbare orde e ta señor Prome Minister su responsabilidad. Pues mi ta spera contesta riba e preguntanan cu mi a haciele. Masha danki. Señor Presidente, mi a bisa señor Dowers. Pero mi no tin problema a puntra ariba e cifranan di criminalidad. Segun mi Dowers a pone cifranan ter inzage di criminalidad voor zover cu e tin nan. Señor Becerril ta di opinion cu mester tin hopi mas. Mi tambe ta di opinion cu Lo ta bon si e sifranan di kriminalidat ta disponibel tambe riba websitesnan etcetera etcetera. Mi ta spera ku tantu Ministerio Públiko komo Openbaar Ministerie ta trahando riba esei. Tin paisnan, señor presidente, siudatnan kaminda asta bo ta haña un deskripshon gráfiko di unda mas kriminalidat ta tuma lugá, kaminda ku siudadanonan por tene kuenta na kua área nan ta bai i kua área nan no ta bai. Tin bes esei tin un resultado negativo si pa esnan ku por ta di un tienda chikitu den e áreanan ei, anto nan ta sufri e konsekuensia di e stigmatisashon. Pero mi ke djes duna un indikashon di kon leu sierto paisnan ta bai, no únikamente di publiká sifranan, pero asta di publiká na unda spesífikamente e sierto tipo di kriminalidat ta tuma lugá. Nan ta asta wòrdu konektá riba apps ku bo ta bisa mi ta bai tal restaurant, bo ta primi e adrès i e app ta bisa bo ku einan nan tabatin tres roofoverval último tempu etsetera etsetera. Mi ta kere ku nos Departamento di Hustisia ta sigui tur e desaroyonan aki i ta wak kua di e tipo di informashonnan aki ta prudente pa nos introdusí i kua di nan no i nos sigur sigur pa maneho ta konsiderá importante pa tin estadístika pa bo por plania bo maneho tambe si tin mas roofoverval ku bo por konsentrá mas riba roofoverval, si tin mas asuntu di droga bo por focus mas ariba esei. Sifranan ta esensial pa pone prioridat espesialmente di kapasidat limitá ku bo por tin, por ehèmpel den un kuerpo polisial òf den Openbaar Ministerie pa bo dirigié riba esunnan ku ta mas dañino pa bo komunidat, ku ta kousa mas daño na komunidat i na e pais, señor presidente. Nos a skucha Minister Dowers papia riba su estimashon di ku kriminalidat kon el a desaroyá, señor presidente. Mi ta kere e pregunta ei a wòrdu kontestá. Ku nos kier mas blauw op straat. Mi ta hopi kontento pa atende ku den tempu di Minister Dowers nos a logra di pone mas polis riba kaya ku den e aña anteriornan di e gobernashon anterior. Nos por kòrda tambe ku e signatura di e partido di gobernashon aki ta esun ku a perkurá pa e skol di polis, señor Watty Vos, Ke men den e signatura di e partido aki tin un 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 vinculo, tin un compromiso grandi cu formacion di nos polisnan. Tòg ta tin un interrupcion cortico den e añanan cu nos a ahusta un rato e presupuesto, pero Minister Dowers a pasa caba di Ministerraad cu e e formacion ta continua y manera cu Sra. Clarisca Velasquez den un Presentacion elocuente a presenta cu durante e periodo di Minister Dowers e prome cuater aña di gobernacion mas cu nunca antes leynan a wordo pasa den Parlamento. Nos sa cu leynan so no ta bay combati criminalidad sino ta facil pa combati criminalidad pero hopi bes cu tawata tin reunionnan cu miembronan di cuerpo policial cu Ministerio Publico especialmente cuerpo policial semper nan a pidi E toolsnan legislativo pa nan por actua mas rapido y cu mas eficiencia y durante añanan di Minister Dowers el a pone hopi acento ariba introduci e legislacionnan aki cu a haci hopi tipo di opsporing, fuyering posibel, cosnan cu semper Polis a puntra p'e y esey tambe ta locual mi ta tende di e polisnan. Cu e hobennan cu ta ontspoor ta un preocupacion. Mi ta kere Minister Dowers a bisa esey tambe, nos tur a bisa esey y nos tur ta trahando hopi duro di diferente disciplina di e ministerionan pa nos por atende cu e aspecto ey. Riba Warda Nos Costa, landsbesluit krijgt, esei si mi ke definitivamente si Minister Dowers no contest'é pa tweede ronde e contestá riba e landsbesluit di Warda Nos Costa. Mi tambe ta pensa cu lo ta bon pa nan tin un landsbesluit, pero mi no sa si nan tin un landsbesluit. Mi tin mas di haber si cu Kustwacht y den Kustwacht nos ta nos tin un presidium den cual nos tin un representacion cu ta hopi activo. Minister di Defensa di Hulanda tabata na Aruba antayera y el a bisa cu e ta orguyoso, Minister Bermudez ta sinta acerca, cu Aruba ta e pais cu mas constructivamente ta aporta na e desaroyo di Kustwacht. Aruba ta bin cu idea, Aruba ta positivo. Hopi bes tin conflicto cu e otro partnan di Reino, pero Aruba ta esun cu ariba e tereno di Kustwacht ta duna un cooperacion grandi pa mehora e calidad di Kustwacht. Nos ta orguyoso di Kustwacht. Ma informa tambe e Minister di Defensa cu no unicamente nos ta orguyoso di Kustwacht pa e trabou cu nan ta haci pa e parti preventivo, pasobra nan presencia tambe ta haci un efecto cu pueblo, cu esnan cu tin mal idea ta mira cu Aruba tin un bon operacion y organisacion di Kustwacht, pero mi ta hopi contento tambe y durante ultimo añanan cu mi ta Minister President no ta un bes m'a haya mi mes sintá den e sala di emergencia di Kustwacht ey oranan largo ta traha hunto cu miembro di Kustwacht pa nos por busca un boto perdi riba lamá y mi por bisa boso cu e aparatonan, helicopter, boto, barco, satelite cu Kustwacht ta empeñá pa e boto di mas chikito cu por tin perdi ariba lamá, mester ta algo cu nos tur mester ta hopi orguyoso di dje, pasobra mi ta kere poco pais na mundo tin un guardacosta di Reino manera nos tin, cu tin e aparatonan cu nan ta pone full na disposicion na momento di un search and rescue manera cu nos a experiencia algun tempo pasa. Avion ta bula, helicopter ta bula, barco grandi ta sali, barco chikito ta sali y si mester ta busca submarin tambe pa busca personanan o botonan perdi, señor Presidente. Un kustwacht cu nos mester ta sumamente orguyoso di dje y mi ta contento tambe cu e signatura di e gobierno aki semper a bringa pa e kustwacht aki, mientras otronan no tabata kier, tabata mira e intervencion di Hulanda, cu Hulanda ta bin domina nos, cu Hulanda sa aki, Hulanda sa aya, pero e signatura di e gobierno aki semper a mira e balor di e kustwacht aki, señor Presidente. Si polis cu brandweer mester haña mas placa, sigur sigur Minister Dowers ta bringa pa esey tur dia y esey ta parti di e conversacionnan tambe, Minister Oduber Durante di e momentonan cu nos a discuti riba e tema a bisa tambe cu di parti turismo tambe ta dispuesto pa duna algo mas pa haci e trabou di polis aun mas fuerte, señor Presidente. Señor Presidente, señor Herdey a puntra ariba e Center of Excellence for SIDS. Señor Presidente, pa bek riba e ponencia di un miembro di oposicion cuente di sostenibilidad, si nos ta realisa kico ta sostenibilidad. Señor Presidente, tin 52 isla caminda cu United Nations por a pone un Center of Excellence ariba tereno di sostenibilidad. Nan por a escoge entre 52 isla. Nan a escoge pa na Aruba, na maart awo, habri e Center of Excellence di Sustainability na Aruba, señor Presidente. Y nan no habri unicamente pasobra nos tin un aspiracion pa 2020 ta 100% renobabel. No, nan a bai na Yowana Morto, nan a bai Yara, nan a bai Pos Chikito, nan a bai Madiki. Resientemente nan a bai ku nos Bushiri pa wak e vèlt, e kanchanan chikito ku nos ta traha. Nan a wak, señor Presidente, e bundel aki di diálogo sosial. 22 akuerdo ku partnernan sosial ku ántes no tabata yega ni na porta di bestuurskantoor. Anochinan tras di anochi, diálogo ku tur sindikato di Aruba. ku tur gremionan komersial ariba puntonan esensial di e desaroyo di Aruba i tin miembronan di oposishon ku tabata parti di esaki na inisio, señor presidente, pa yega na desishonnan den un forma amplio, ku un base amplio den pais. Esei ta un pais sostenibel. Sostenibel un ta selebrá viktoria di elekshon un anochi, bisa ta demokrasia, anto mañan ami tin 12 òf 13 òf 20 asiento, anto ami ta manda i hasi i deshasí. Esei a sosodé hopi aña na Aruba, señor presidente. Pero esei no a sosodé despues di 2009, señor presidente. Por a bisa ku ta 12 asiento, anto nos ta disidí hasi i deshasí. No, señora presidente. Prome Minister himself, sinkor seis or di atardi ta sali for di e oficina aki pa bay den un otro sala di conferencia di seis or te ocho or, nuebe or, dies or, diesun or di anochi pa discuti, scucha, den a elabora pa yega na kico nos ta haci cu nos pensioen, kico nos ta haci cu nos azv, kico nos ta haci cu e prijs di energia, Kiko nos ta hasi ku insentivonan ekonómiko? Kiko nos ta hasi ku nos leinan fiskal? Hamas den historia di Aruba asina konsekuente. Hamas, señor presidente. Anto, señor presidente, si bo a lag'é na akuerdo, bo ta bisa, ok, bunita, ba ba dialogá. Señor presidente, tur e leinan den e bundel aki, tur ku a wòrdu akordá aki den, Si ta cambio di pensioen, si ta edad, si ta prima, si ta belasting, si ta energia, cada un di nan a wordo palabra y ehecuta, señor presidente. Anto p'esey, señor presidente, mi por conta United Nation y un storia, pasobra nan ta manda hende ki nan, señor presidente, nan ta papia cu Camera di Comercio, nan ta papia cu ATIA, nan ta papia cu sindicatonan. Ora ILO a bin Aruba, nan bin papia cu mi prome. Nan a papia ku tur sindikato na Aruba, tur komersio i nan a puntra nan kon dialogo sosial ta na Aruba. Anto nan a bai, nan a bisa nan ku saki ta un di e mihor ehèmpelnan di kon dialogo sosial a wòrdu introdusí i ku ta. Awor ku el a wòrdu bombardeá aki den, ku hendenan di oposishon a sinti ku esaki no ta e manera pa kosnan bai, pasobra tin muchu trankilidat, a bai a bai instigá sindikatonan pa no koperá, etsetera, etsetera. Esei ta bèrdat, señor presidente, pero esei, esei no ta stroba nos, señor presidente. Bo ta buska otro formanan pa bo perkurá pa kontinuá di e diálogo. Esaki ta e elementonan di e sostenibilidat, señor presidente, ku ta hasi un gobernashon ku no únikamente ta wòrdu eligí demokratikamente dia di elekshon, pero ku durante henter su periodo ta mustra rèspèt pa esnan ku tin un opinion distinto, señor presidente, ta risibí nan, ta papia i hopi bes ta sali afó i tin bes no ta sali afó, señor presidente, pero no ku yamamentu di nòmber ku ta padvindernan ta, hungadó di dominónan ta, kosnan asina, señor presidente, pasobra bo ke krea un pais i ora bo ke krea un pais mester tin lugá pa esnan ku ta ku bo i mester tin lugá pa esnan ku tin un opinion distinto ku ta wòrdu tratá ku honor i rèspèt. P'esei, señor presidente, ora ku durante e dianan aki a purba di kapitalisá ariba un divishon, un diskushon ku un minister. Señor presidente, di momento ku minister Otmar Oduber a bisa paden, pafó, mi no ta di akuerdo ku saki, ku saki, ku saki, saki, señor presidente. Señor presidente, mi koleganan minister sinta aki nan. Nos tabata ta den un retreat ora cu e noticia a drenta. Y señor presidente, m'a bira, m'a wak mi coleganan y m'a bisa nan, ta trata di un colega cu nos conoce como amigo, como colega, 20 aña caba den arena politico, lucha cu nos den gobernacion y mi declaracion no ta bay ta locual nos a custumba di tende di lidernan anterior cu di bia ta bay den ofensa, insulta, contesta di forma bruto, sin respet, sin aprecio pa añanan di relacion. Nan a bisa, Señor Oduber a haci un declaracion y mi ta kere basa ariba e amistad, basa ariba e colegialidad. Basá ariba e sentimiento ku ta huntu nos tin ku sirbi e pais aki, nos tin ku sinta na mesa i no bai den ningun tipo di polémika pasobra nos tin ku sirbi e pais aki i ta un ehèmpel tambe kon bo ta resolvé diferensianan di opinion, señor presidente. I si awe nos por a resolvé esaki, señor presidente, ta pa e eskohensia ei di forma kon pa atendé na momento ku bo tin un diferensia di opinion. Ku semper lo bo por resolvé? Mi ta sigur ku no, esei lo ta un utopia, señor presidente. Pero bo tin ku hasi un empeño sí. Bo tin ku kana e kaminda sí. Bo tin ku demostrá e toleransia sí. Bo tin ku demostrá e rèspèt sí. I esei, lamentablemente, no semper tabata ei. I p'esei awe ku nos ta selebrá 30 aña di Stadsaparte, ku nos ta wak bèk na e momentonan bunita di nos polítikonan, nos dirigentenan i na e momentonan ménos bunita, ban gara na e momentonan bunita. Ban gara na e momentonan haltu ei di saku man pa otro, di tin toleransia pa apsorbá un diferensia di opinion i no na momentonan ku dos miembro di parlamento A base di prinsipio, señor presidente. Señor presidente, mi ta kere nunka lo mi sera un presupuesto di e sala aki sin korda e momento ei, pasobra segun mi el a marka historia politiko na Aruba. Señor presidente, si bin un lei den parlamento i nos sa ku gobierno no tin twee derde meerderheid pa pasa e lei aki, ku sin e voto di un òf dos otro miembronan, e lei aki nunka lo mira klaridat di dia. Dos miembro di oposishon, señora Mervin Wyatt-Ras i señora Marisol Lopez-Tromp, kada un akumulá na e momento ei. Mervin Wyatt-Ras ta mehor di aña ku mi den parlamento. Ocho aña, un tiki mas o menos mesun edat tambe, mi mag di bis'é, hopi serka di a yega e momento ku nos por a bai kuminsá kobra e penshun di parlamentario, señor presidente. Nos por a bai kobra e penshun di parlamentario. Señora Marisol Lopez Tromp, komo minister i parlamentario, ainda tabatin un akumulashon mas. Si bo berekené, señora presidente, Di locual a nos a berekene na momento cu nos a subia di 50 pa 60. Mi berekene nunca di 50 pa 65 ke ta awo. Kico Ama a entrega, kico Mervin a entrega, ki Marisol a entrega? Mas di un miyon florin, señor presidente. Mas di un miyon florin. Awo ami a bisa den campaña cu mi tin hacié, señor presidente. M'a pone den mi programa di partido, m'a pone den programa di gobernacion. Mi tabata mará pa haci locual m'a bisa y m'a pone den acuerdo di dialogo social cu mi ta bay haci, señor presidente. Pero e dos personanan ey no a pone. Nan no a pone. Pero dia cu nan a dicidi di vota hunto cu nos pa e ley ey a bira realidad, Ku nan a entregá un miyon florin, señor presidente. Pasa mañan bo ta kore ku nan for di bo partido? Tin algo wrong den e esensia di bo partido, señor presidente. Señor Otmar Oduber a bisa hustisia no ta bon, turismo mester algo, enseñansa, salubridat. Señor presidente, mi ta ei pa absorbá tambe, no? Mi ta lider di partido, mi ta ei pa tuma krítika. Absorbá krítika, evaluá kiko ta e mihó pa hiba pa e pais aki. Pa mi hinka den mi kabes. Anto ei ta algu bisa el a kritiká mi. Nan no a kritiká mep. Nan a para pa prinsipio. Nan a para pa lokual ta husto, digno, kalidat, moral, étika. Anto bo a kore ku nan? Bo a kore ku nan, señor presidente? Splika mi kiko ta e fundeshi moral, e fundeshi moral di un partido ku por tin un mayoria pasobra mi no a gusta, ke men pasobra bo no a gusta lokual nan a bisa òf nan a hasi, a pisa mas, mi tampoko gusta. Ku Minister Oduber ta bisa tin un crisis y tur, pero señor presidente bo tin ku wak mas leu ku esey. Kiko ta bo meta pa e pais aki? Unda bo ke bai? Kiko ta e balor moral ku a trese nos hunto? Pakiko nos ta un team? Anto e ora bo ta disidí kon bo ta reakshoná ariba algu asina. Pero ora ku hendenan para a base di moral, étika i prinsipio i bisa ami no ta tuma un miyon florin pa mi garantisá ku pueblo tin rèspèt pa polítikonan ora polítikonan subi e penshun di behes, ku mi ta hasi ku mi mes i mi ta pidi pa hasi ku otro, señor presidente. Anto e desensia, e étika den e partido no ta duna pa respetá esei? E ta un sla, ok, un, dos hende a vota, pero pasa mañan bo ta drenta den e mesun porta bisa, Bo sa, fastioso, nos no a sper'é, pero pa bo kore ku nan pa algu asina, señor presidente, señor presidente, ora papia di e polémika ku por ta tin ku señor Dubert, Mi ta orguyoso ku mi no a aktua di e forma ei. Apesar ku e situashon ta asta otro, no hay un krítika, ta wòrdu analisá i ta bisa kon nos por sigui padilanti pa e pais aki i no a base di rinkor, a base di un odio i den un kaso asina kaminda tin un hustifikashon, señora Presidente, asina grandi pa lokual a sosodé, señor Presidente. Señor Presidente. Center of Excellence di SIDS ta bin Aruba, señor Herdé a puntra, Aruba a wòrdu eskohí pasobra ku Aruba tin un vishon di kiko ke mena un pais sostenibel. No ta riba akinan, ta henter mundu nos a bisa nos no ta kere den un pais di únikamente hotel di sinku strea pasobra e señora ku ta traha den hotel di sinku strea ku ta traha na Yuana Morto, ku ta bai su kas bèk anochi lat den bùs, ta yega den un bario ku no tin lus, ku no tin kurá, no tin santo, no tin mata, no tin nada, esei no ta un pais sostenibel. Esei no ta sostenibel. I nos a mira esei i p'esei nos a kuminsá traha. E señora òf e señor ku ta traha dia i nochi den hotèl, ku mester yega, ku ta tende ku su yu no por bai skol, Pasobra ku nan no a laga e drenta skol, señor presidente, pasobra no tin paña, p'esei nos a bisa mester tin un schoolkindertoeslag, mester tin un bijstand un tiki mas pa e muchanan aki. Esei ta un pais sostenibel. Pa esnan ku mester a biba ariba un minimumloon añanan largo, ora ku ekonomia di Aruba tabata produsi mas ku ora nos a haña, nos a haña den pleno krisis, mi splika, 15% di ekonomia a kai. Refineria ta sera, nos a bisa cu nos ta tuma for di caha di gobierno y nos ta financia un persona den sector priva cu un reparatietoeslag. Y ora mi tende nan ta puntra, señor Presidente, ta mescos cu nan ta puntra señor Bermudez, ta sin un gana, señor Presidente, pero e ABB no ta bin mas, sigur sigur no ta bin mas. Señor, e ta bisto toch? Niun pledo di interes kiko e kousa lo ta pa e pueblo loko pa señor Bermudez bisa si mañana ta bin pa mañana ta para riba kaya señor presidente pasobra poder so ta kontra ta papia di interes di e pueblo kua interes ta warda ta warda pa por anunsia un medida asina pa por kore sali pafo mesun interes mi ta mira. Manera ku astusia ta puntra wak bo sa, Minister Bermudez no ta minister politico, ke men ban puntr'é di un forma ku por ta algu ta slip. E, reparatietoeslag, kon kon e koi ta? E no ta bai nun kaminda, kabayeros. E reparatietoeslag no ta bai ningun kaminda. Ei e ta keda. I bo sa pakiko? Pasobra ora ku a introdusí e BBO, ora a introdusí e BBO, A konta nos pueblo un storia. A konta nos pueblo e storia ku ora bo baha e directe belasting i bo subi e indirecte belasting bai yuda pueblo. Esei tabata e storia, señor presidente. Pero kiko e realidat ta, señor presidente? Ku ora Ku bo koi e BBO pone na 3% i inflashon bira 10.2% i e empleado ku tin un minimal loon no ta konosé un redukshon di directe belasting pasobra ta den belastingvrije voet kaba. Ken ba gaña? 30, 40% di empleadonan na Aruba ba sinta gaña ku un storia ku ora mi baha e direct Anto mi subi indirect, anto e ora ei mi a yuda e empleado, señor presidente. Señor presidente, p'esei nos a bin ku reparatietoeslag, p'esei a yama reparatietoeslag, pa reparer, reparer e daño ku BBO a hasi, 10.2% di inflashon, señor presidente. P'esei nos a bin kuné. P'esei nos a bin kuné. Anto, señor presidente, p'esei nos a redusí tambe e BBO na 1,5%, señor presidente. P'esei nos a redusié tambe. I awe, señor presidente, nan ta bai bisa bo, sí, pero si bo koi 2% di BZV ku e anderhalf, bo a pas'é ku mei por siento, señor presidente. Señor presidente, si despues di kasi seis aña di gobernashon, di tur e krisis ku Balagama e kuné aden, ku na final bo por bin eyfor nan ta bisa, wèl, nan a subi e totalidat di e belastingdruk riba e pueblo aki ku un half prosent, señor presidente. Ki drama Prome Minister Mike Eman a hasi despues di seis aña di debacle di e pais aki, ku el a kohe e pais aki drecha skolnan na Aruba, drecha barionan na Aruba, drecha sentro di siudat, Duna schoolkindertoeslag, duna aumento di bijstand, duna tur empleado publico indexering, duna voorjaar y najaarspremie. Anto na final el a subi met een half procent, señor presidente. Berguensa bo mester tin pa hiba esey como argumento, señor presidente. Anto ainda, señor presidente, ainda e half procent no ta klop tampoco. Pasobra si bo mira e ultimo un procent, Nos a kit'é for di e direct, nos sí a kit'é. Nos sí a kit'é. Pasobra ora bo bisa bo a baha belasting, bo no kita nada di esnan ku minimumloon. Pero ora bo kita e prima, lokual nos a hasi, di e werknemer, bo a bah'é ku un prosent, esei sí ta direct. Esei sí tin efekto indirect pa direct, señor presidente. Einan sí bo ta duna e suavisashon ku ta di mester, señor presidente. Ke men ni e drie en a half. Ku bo ke tel op pa bisa wak ki drama a Imara hasi, el a primiti ke ta kita baby op, si m'a kit'é, mitá m'a kita pa hopi aña, pa hopi aña m'a duna, no unikamente halvere, pero e me hende ku a haña e halvering a haña un reparatie toeslag ariba dje, i e señora, mama di dos yu, a haña un schoolkindertoeslag ariba dje, i e señora ku tabata traha na Saba te na su 75 aña. Ku nunka por a bai ku penshun, pasobra no tabatin plaka p'esei, i no ta bai awenochi den unda e plaka tabata bai, no tabatin plaka pa e señora ku ta traha na Paviljoen, e señora ku tabata traha na Maristella, òf e señora ku tabata traha na Saba, 70 aña, tin bia ta karga un hende mas yòn kuné, ku su lomba doblá. No tabata tin un penshun p'e, no tabata tin tampoko voorziening pa si e ke bai kas ku bo por bis'é tuma 6000, tuma 8000, 10,000 florin kinan pa bo por bai kas. No tabata tin. Nos a dun'é. Nos den e krisis, sí, debe subi, den e krisis e pueblo a hañ'é. Mi no ta bai den unda otronan a hañ'é den tempu ku tabatin abundansia. Pero e pueblo a hañ'é. Anto esei ta sostenibilidat, pasobra bo ta perkurá pa un distribushon husto. Ku e ta perfekto? Apsolutamente! E no por ta perfekto pasobra nos no ta un pais riku. E no por ta perfekto pasobra nos ta den añanan di gobernashon ku no a duna atenshon na e temanan aki. I e no por ta perfekto pasobra ainda falta. Pero, señora Presidente, nos a traha dia nochi sí pa purba hacié mas perfecto posibel, señora Presidente. Señor Presidente, si. Señora Presidente. Señor Presidente. Señor Presidente a puntra si mester institucionalisa, di señor Herdé a puntra si mester institucionalisa e social dialoog. Un comision di ILO a bishita Aruba den cooperacion cu segun mi ATIA y por ta algun vakbond y nan a haci un recorido e tempo aya, esaki ta dos, dos aña y mei, tres aña pasa, y nan a papia cu tur e gremionan ariba experiencia cu tabatin cu social dialoog y a puntra nan tambe ariba e formalisacion di e instituto. Tin paisnan cu a traha un ley cu ta formalisa social dialoog, cu mester tin un tipo di platform, un encuentro asina. I tin paisnan ku el a krese spontaneamente durante aña, Hulanda, Alemania, sin ku ta institucionalisá. Tin paisnan kaminda ku e ta institucionalisá den lei e ta traha ménos bon ku kaminda ku e ta un kustumber históriko den e e historia di e pais. Anto aki ta unda mi ke wak den direkshon di opositsi i nan mi tòg dirigí na e dos hóbennan ei ku un sintido tòg di di herensia, responsabilidat, sirvisio públiko. E por ta fásil pa ora ku bo ta oposishon purba tòrna n'e pia di diálogo sosial. Parse un strategia asta sabí, yuda bo di momento. Pero a largo plaso, si e instituto aki no ta eksistí mas i mañan bo ta gobernashon i bo tin ku tuma desishonnan importante, e ta esensial pa bo tin input di partnernan. Ke men den polítika tambe tin bes nos tin ku hasi un eskohensia a largo plaso i no a korto plaso. E por parse interesante a korto plaso di torno n'e pia di un instituto pa social dialoog, pero si bo pensa un tiki mas leu ku Miami ta gobernashon i mi tambe ta bai tin kosnan ku mester wòrdu diskutí den un plataforma, e ta mihó pa bo eskohé pa no torno na un instituto asina. Meskos ku bo no mester torno na un Raad van Advies òf un Rekenkamer òf un instituto ku ta promové nos turismo. Nan mester bira un un akseptashon, nan mester bira algo bipartisan, algo ku nos tur ta akseptá. Meskos aki na Aruba mi ta kere praktikamente nos tur ta bisa enseñansa ta esensial, nos ta bai sera Directie Onderwijs, nos no ta bai sera un ata, pasobra nos a hasi esei un verworvenheid nashonal. E ta kòm den nos mente mes pa bisa nos tin ku sera un Directie Onderwijs, Ni un banda, yu ni links ni rechts ta pensa esei. Mi ta konvensí ku un instituut manera Diálogo Sosial mester bai wòrdu mirá mesun kos. E mester ta un verworvenheid nashonal ku ta konta pa e gobièrnu aki, pero ta konta pa otro gobièrnu tambe, i e kortzichtigheid di bai kòrta na pia di un instituto asina den futuro ta hal bo mes in ora bo karga responsabilidat gubernamental. I just wanted to share esei. Yegando ocho aña di gobernacion bo mag di cuminsa tin e sintido di responsabilidad di bisa un par di cos tambe cu bo a mak mee door di bo agresividad y tur e cosnan den den parlamento, tezelfde tijd e ervaring di kico e ke men realmente goberna un pais y haci cosnan cu no ta facil. Tin un petishon riba e conflictenregeling, señor Herdé a puntra mi, mi a haña un karta bintisinko di yanüari di señor Plasterk ku ta proponé un forma di geschillenregeling den e ta proponé esaki komo un rijkswet. Mi kier a poné Na disposishon di Parlamento, pidi Parlamento ku a reuní ku IPCO si lokual ta skibí akinanan ta lokual Parlamento a akordá den seno di IPCO pa gobièrnu sa tambe ku kiko e tin ku hou rekening. Mi no ke duna un punto di bista riba dje. Parlamento a hasi un trabou grandi den pone esaki kada bes riba agenda i awor a bin un proposishon i nos ta ponele na disposishon di Parlamento pa Parlamento duna via di un sentral komesi òf algo pidi pa bisa nos ku si esaki ta òf no ta lokual a palabrá ku e Parlamento di di Hulanda. Señor Marlon Steek a puntra ariba e control di e Algemeen Pensioen cua ta e instituut cu ta mi ta bin bek riba e pregunta ey con ta para cu e proyecto pa mehora e eficiencia di gobernacion. Señor Minister Financiën, bou di cual DRH ta cay awo, a contesta e pregunta ey y ta trahando riba dje. Riba e pregunta di señora Lorna Varlack ariba cedula, nan ta bezig cu un proyecto cu ta financia door di FDA. pa na Aruba mes por traha cedula y nan ta verwacht cu entre mei cu juni 2016 e proyecto ey lo ta cla. Si e cedula por wordo usa tambe como reisdocument no ta conoci ainda. Nos lo besprek esei tambe ku Minister di Hustisia i Imigratie pa mira kon esei lo bai den futuro. Di parti di señor Bikker a hasi pregunta riba e CFT, riba e presupuesto, kon e ta pará ku e normanan i e lei i e fechanan ku nos tin ku kumpli kuné. Nos. A entrega un nota van wijziging pasobra na december ora cu nos a papia cu CAFT nan a bisa nos cu segun nan calculacion e begroting ta na 2.9 y e mester ta na 2% y cu e motibo cu nan ta bisa 2.9 cu nan ta haya 50 miyon di e inkomen cu nos ta calcula cu e ta poco soft. Parti ta basá ariba un ehersisio ku minister ta bai hasi huntu ku personanan tékniko ku ta biniendo di Hulanda pa yuda reorganisá e departamento di Finansas, Belastingdienst etsetera i ku tòg nan ta kere ku pa bo kalkulá ku for di un ehersisio asina pa intensivo ku bo hasié e ta bai tin un efekto di sinkuenta mion èkstra ta un bechi te optimistis. Anto nos a bisa nan e ora ei ku por ta nos no ta ful di akuerdo ku esei, pero banda di esei tabatin un desaroyo ku e negosiashonnan ku e refineria i ku for di esei si ta bai sali un suma hopi mas grandi, manera mi a splika awor ei nos ta papiando di binti miyon dòler di di lease proporshonel e aña, ke ban bisa kuminsá na aprel pa e aña, nos ta papiando di un belasting fix di dies miyon dòler. Tambe nos ta papiando di un benta di e asset di e marketing companiesnan cu tin un balor di ongeveer zestig miljoen y mi nos nos ta papiando mes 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 di impacto di inkomstenbelasting, loonbelasting etc. Cu di momento cu refineria start. Manera Minister de Meza splika, nan ta kuminsá tuma hende en dins, doshen, kuatshen, seishen, ku tin un impakto hopi hopi grandi riba entrada di gobièrnu. Ke men, pa 2016 nos no tin ningun ningun duda ku e 2% ei ta bai ta haalbaar. Nos a palabrá ku CFT ku naturalmente tur esei mester kristalisá i nos tin un meetmoment, eikmoment, na mei pa bin bèk i wak ku en bèrdat nos a logra e desaroyonan ei ku nos ta bai logra e 2% manera ku nos a bisa. Mi tin ku bisa ku lòs di tur e aspekto ei di refineria etsetera, Raad van Advies mes ta bisa i mi ta sita, De de Raad wijst er echter op dat indien rekening wordt gehouden met het surplus bij SVB-fondsen, het tekort van de publieke sector zal uitkomen op 86 miljoen ofwel afgerond op 1,7 van het bbp. Raad van Advies mes ta hopi optimista los di refineria tur kos ku si bo koi e collectieve sector lokual SVB e ta algo ku por ta mi por informa parlamento di dje ku por ta no pa goeie bedoeling of por ta si CAFT ta bin for di Kòrsou i e eksperensia ku nan ta tin na Kòrsou ku nan a forsa Kòrsou pa yega na balance budget i despues nan a deskubrí ku na e fondo di penshun ta tin deficitnan grandi, na SVB tin deficitnan grandi, ke men e landsbegroting ta den balansa, pero segun lei gobierno ta verplicht pa vul aan tekortennan di e fondonan di penshun aki. Anto e ora ei nan a bin Aruba pa no ripití fout di Kòrsou, nan a bisa no ta landsbegroting so ta kai den e norm, ta e collectieve sector ta kai den e norm. Wèl, Aruba e situashon ta nèt otro. Na Aruba, azv semper a kaba tabata kònta den nos begroting, men si tin tekort in 30 miyon, 20 miyon, 100 miyon, e tabata den dje ke men no ta kambia e picture di e landsbegroting. SVB ta kore e aña aki. ku un surplus di ocho diesdos miyon. P'esei e kos ta bisa nan, Raad van Advies, tin ki manera tussen grote instituten mekaar plagen. So Raad van Advies tambe komprondé ku nan kier a gancha Aruba, bisa, ah no, collectieve sector. Pero awor esta ku si bo tuma collectieve sector, nos tin surplus na APFA i nos tin surplus na SVB. Awor, kon CFT at the end ta bai wak esaki i ta bisa, no, awor ta negativo so e ta konta, awor ta positivo e ta konta. We don't know in the future, pero nos no ta streef na yega nos normanan ku e surplusnan ku tin na e fondonan ei. Pero un interesante bijkomstigheid ku nan a verwagt ku nos fondonan lo ta den estado ku esunnan di Kòrsou ta i nos a hasi nos huiswerk ariba den e diálogo sosialnan pa e fondonan awe awe ta sólido i ta kore ku surplus, señor presidente. Raad van Advies ta konbensí, señor Bikker, ku nos ta hale, nos tambe ta konbensí ku nos ta hale. Un biaha mas e reparatietoeslag diferente bes a papia di un bunita palabra rationalisering di e reparatietoeslag. Ora nos a voer in e reparatietoeslag nos pa meneer Manon Snake, Directie Arbeid ta e encarga pa controla ke pensioennan ta worde paga. Ora ku nos a voer in di reparatietoeslag, Belastingdienst na Aruba no ta tin asina geautomatiseerd kiko ta un gezinsinkomen. Na Hulanda nan ta bisa un hende ta haña zorgtoeslag of energietoeslag si bo gezinsinkomen, e e dos hendenan den kas ku ta gana un entrada, si e ta bou di un bepaald bedrag. E formule ta berekena eksaktamente, bo ta haña un chèk na bo kas di veertig euro òf zestig euro, kiko bo falta pa kompletá pa bo por kumpli ku bo debernan. Dor ku na Aruba e Belastingdienst i minister trahando duru riba dje no tabata asina sofistiká, nos a gooi un grotere net. I den e grotere net ei bo por tin un situashon ku un meneer tin minimumloon i ta hañando un reparatietoeslag di shen sinkuenta florin, mientras ku su señora ta abogado, arkitekto ku entrada di dies mil, binti mil florin. No tabata bedoeling e ora ei pa e reparatietoeslag bai pa e persona, e famia tin sufisiente entrada. Pero nos no por hasi onderscheid ei. I dor esei e ta bai per persoon i si ooit e por wordo ingevoerd e bedoeling ta pa racionalis'é e ora ei ku e ta bai pa e famia i si e famia no mester e dje no ta hañ'é i si e famia tin mester e dje por ta hasta haya mas ku lokual nos ta dun'é awor. Esei ta e trabou ku Minister di Finansen ta trahando riba dje. Señor Bikker a puntra algo di un motie riba Nederlanderschap y kico gobierno ta bay haci riba esey. Mi ta bay keda debe e contesta ey pa mi wak bek den tweede ronde con señor Bikker ta splica e pregunta ey, anto ey mi lo conteste den tweede ronde. Señor Dangui Oduber a bisa cu ministernan ta bisa cu nan ta retira, kiko sort di splicacion tin pa esey? Mi ta kere mas repasa e esey, kiko ta e splicacionnan di esey, kiko FDA su rol ta tambe den screening di tur e hendenan mas splica. Señor Donny Oduber a puntra Donny Rasmijn. Mi ke trese poko union den e sala aki. Señor Donny Rasmijn a puntra riba union familiar, tin hopi divorcio na Aruba. Mi sa ku señor Oduber ta, señor Rasmijn ta hopi aktivo tambe den diferente instituto i iglesianan ta duna atenshon. Awenochi mes tin un bunita pelikula ku nos tur a hera aki ku señor Rasmijn ta aktivo den dje ku ta promove mas komprendimentu den famia. Lamentablemente nos no por tei pero sigur sigur nos ta sostene e pensamentu aki. Señor Romero a papia hopi riba e. E sostenibilidad cu lo mi no ta comprende cu sostenibilidad ta mas cu energia, mi ta spera cu mi por a convence cu toch mi ta comprende un crinch di kico ta sostenibilidad. Señora Desiree Cruz a papia ariba atencion pa Sabana Basora, Pochiquito, Mabon. Tin diferente puntonan. E Green Corridor ta poni pa no unicamente traha e camina di cuatro via cu ta bini di aeropuerto te na e rotonde di Pochiquito, pero henter e area di e rotonde di Pochiquito bay te San Nicolas, tur esey ta bay wordo drecha, pero no unicamente ta bay wordo drecha, spacio entre e caminda y e casnan tambe ta bay haya atencion. Un kos nos tin ku bai lucha ku Minister Sievinger riba dje, ku sigun mi no ta kai den Green Corridor su budget, sa unda nos por bai krea poko fondo, ta e kaminda for di Rotonde bai Sabana Basora bai direkshon Santa Cruz ku ta hopi malo bèrdat i ku hopi atenshon, hopi aña ta pidi atenshon. Banda di e e kaminda i e kasnan tin ariba dies punto entre e Caminda di rotonde di Pos Chiquito bai te San Nicolas ta bai tin parkenan di recreo y diferente di nan ta bai cay den Pos Chiquito, Sabana Basora te na Sabaneta tambe cu ta bai yuda. Den e bario di Sabana Basora mi a bishita diferente bes, nos a haci limpianan, nos a cende luznan cu tabata paga hopi aña, señora Desiree Cruz, den e bario di Sabana Basora. E bario di Pos Chiquito tabata tin un wijk cu tabata hopi tristo. Ku nos a renobá kompletamente, mi ta pidi men di parlamentonan ku no a wak e, nos a renobá e bario ei kompleto. Nos tin hopi hóben ku bastante nesesidat pa atenshon den e bario di Sabana Basora. Nos ta pidiendo tambe atenshon di bo bario, Minister di Hustisi, Minister di Hubentut Paul Croes, mas atenshon pa e área ei. Y un bunita noticia ta cu un club cu ta hunga un rol esencial den Pos Chiquito Universal a haya un directiva nobo dirigi pa señora Maritza Maduro cu nos ta considera como un persona sumamente prepara cu un corazon grandi pa Pos Chiquito. Mi sa apoya pa hopi hende di bon boluntad ke men Universal por haña un bida nobo y esey sigur por bay yuda. E Maritim Park mi ta kere ku señor De Meza a papia riba dje y señor Oduber tambe. E parti di e e parti di partnerschap un tema ku. Ta wòrdu kargá ku hopi fervor dor di miembro di Parlamento señora Desiree Croes. Mi a sinti den Parlamento ku ainda trabou mester wòrdu hasí pa por tin un mayoria pa e idea di un partnerschap. Por ta bon pa splika ku tin un diferensia, esei no ta touch e instituut huwelijk, matrimonio, esei ta keda den BW reglá asina i e ta a base tambe. Mi digo bisa como un cristian democrata, segun nos pensamento religioso tambe, huwelijk tussen un man en een vrouw. Pero, naturalmente, cada pais ta conoce un proceso y esey lo mester wak con esey ta bay den futuro na Aruba. Pero nos ta wak cu tin necesidad si pa personanan cu a escoge pa hunto crea un futuro, si por crea structuranan huridico pa nan por haci cierto afsprakennan. Imagina bo cu bo a biba cuarenta aña cu un persona, bo a yuda hunto crea un bepaalde vermogen, un cas, bo a haci hopi cos hunto y di repente uno ta ey mas y si bo no a crea un struktura hurídiko pa tin algun derecho pa e langslevende, anto e ora ei bo por krea situashonnan hopi inhusto i den e sentido ei mi ta kere e ta bal un atenshon di henter parlamento pa mira kon bo por krea un struktura hurídiko pa por kita e sentido di seguridat i inhustisia ei. Pero e ta algo ku mester sali for di un base amplio den Parlamento i mi ta wak den direkshon di banda, tur dos banda di Parlamento si esei ta un tema ku por wòrdu kargá ku bipartisanship. den e sala di Parlamento aki, señor Presidente. Kier mi yega na final di e preguntanan ku a wòrdu hasi. Segun mi, mi a yega na final, señor Presidente, si no un hende lo hasi mi un vraagpunt òf mas, señor Presidente. Señor Presidente, en todo kaso, hopi danki. Danki na e Minister di Finansas pa e trabou grandi di por trese nos na un deficit di 2%. Esei ta algu grandi pa Aruba, e ta trese siguridat, e ta trese stabilidat i Aruba tin mester di dje. Aña 2016, manera ku diferente parlamentario a bisa, ta bai ta un aña grandi pa Aruba. Aña 2016 nos tin reapertura di nos refineria, impakto grandi pa entrada di gobièrnu, impakto grandi di empleo pa nos pais. Aña 2016 nos tin un waf nobo, nos tin un área totalmente nobo pa desaroyá e waf na Playa, nos tin un green corridor, nos tin tambe un un Wadivos Boulevard i un tema ku mi ta spera ku den di dos tanda, señor Zievinger, nos por papia riba dje ku den e dianan aki nos ta bai firma un akuerdo ku FCCA pa asina nos por bai konstruí por lo ménos 1000 kas den e siguiente 2 añanan aki pa por perkurá tambe pa e nesesidat di bibienda i nos ta bai sigui ku e trabou di renobá e barionan ku ta eksistí kaba, trese kanchanan deportivo, trese lugánan di rekreo pa e personanan den e bario pa nos sigui ariba e kalidat di bida. Masha danki, señor presidente. Masha danki, Minister President. Nos ta yega tambe asina na final di e primera tanda y e ora mi ta bay over na schors e reunion publico aki pa djaluna mainta ocho ora y mei. Masha masha danki.